Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти Яковлев проспекчӗ паллайми ҫӗнелсе улшӑнать. Тӗп хуламӑра кӗрекен тӗп ҫула юсакансен ӗҫ-хӗлӗпе паян республика Пуҫлӑхӗ паллашрӗ. Республика уй-хирӗсенче ӗҫҫи малалла пырать. Хальлӗхе тӗштырӑпа пӑрҫа культура лаптӑкӗсен 78 процентне пуҫтарса илнӗ. Опера сцени ҫинче тӗнчипе паллӑ тӑхӑр юрӑҫ Шупашкарта сумлӑ ентешӗмӗр Максим Михайлов ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалланӑ конкурс иртет. Шупашкарти Яковлев проспекчӗ паллайми ҫӗнелсе улшӑнать. Тӗп хуламӑра кӗрекен ҫула юсакансен ӗҫ-хӗлӗпе паян республика Пуҫлӑхӗ хӑй паллашрӗ. Шупашкарти база тӑкӑрлӑкӗпе нумай ҫул йывӑр виҫеллӗ автотранспорт ытти-сипписӗр ҫӳрет. Ку урам вӗсем валли тӗп урамсенчен пӗри. Пӗр километр та 300 метр тӑршшӗ ҫула пӗлтӗр юсама тытӑннӑ. Ӗҫ-пуҫа паянхи куна тӗппипех вӗҫленӗ. Чӑваш автодор пӗрлешӗвӗн ертӳҫин тивӗҫне пурнӑҫлакан Виктор Разумов палӑртнӑ тӑрӑх, кунта ҫуран утмалли зона тунӑ, ҫутӑ юписем вырнаҫтарнӑ тата ҫумӗнчи лаптӑка тирпей-илем кӳртнӗ. Халь ҫул-йӗр сарлака, тӑватӑ тӑрӑхран тӑрать. Ӗҫсене туса ирттерме малтанласа 220 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ пулнӑ. Анчах та подрядчик ҫакна 186 миллион тенкӗпех пурнӑҫланӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех Иван Яковлев проспектӗнчи реконструкципе те паллашрӗ. Кунта вокзал ҫумӗнчи лаптӑкран тытӑнса тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспекчӗн ҫул ҫаврӑнӑшне ҫитиччен юсав иртет. Ҫӗнелнӗ ҫул тата сарлакарах пулмалла. Ун урлӑ ҫуран ҫӗр айӗн каҫмалли тӑвӗҫ. Вӑл МТВ-центр ҫывӑхӗнче пулӗ. Ҫавӑн пекех Мир проспекчӗ хӗресленнӗ ҫӗрте автотранспорт валли ҫӗнӗ ҫул ҫаврӑнӑш йӗркелӗҫ. Ӗҫсене кунта кӑҫалхи июнь уйӑхӗнче тытӑннӑ. 2014 ҫулхи октябрь уйӑхӗнче ҫеҫ вӗҫлеме палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫакӑн валли 680 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 100 миллионне пурнӑҫа кӗртнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулсене ҫӗнетме ҫул-йӗр фондӗнче кӑҫал 3 миллиард тенке яхӑн пур. Урамсене ҫӗнетни ҫуран ҫӳрекенсене те, автотранспортпа ҫула тухакансене те самай пулӑшӗ, хӑрушсӑрлӑха ӳстерӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республикӑн уй-хир ӗҫченӗсем 326 пин тонна ытла тӗш-тырпа пӗрчӗ культурӑсене ҫапса илнӗ. Хальлӗхе пухса илмелли лаптӑкран 180 пине яхӑн гектарне вырнӑ. Ку вӑл 78% патӑнӑшать. Республикипе августӑн 20-мӗшӗ тӗлне ҫапса илнӗ тыр-пул тухӑҫне илес пулсан, вӑл гектартан 18 центнер ҫуру патнелле кармашать. Вӑтамран хуҫалӑхсем тырра талӑкне 12 пин гектар майлах пухса кӗртеҫҫӗ. Вырмара Елчӗк районӗ малта пырать. Унта паян-ыран ӗҫсем вӗҫлеҫҫӗ. Уй-хирте ыттисенчен хастартарах ӗҫлекенсен йышӗнче шӑмӑршӑсем, вӑрнарсем, Елӗксем тата Етӗрнесем. Вырмалли лаптӑксем Улатӑрпа Пӑрачкав тата Шупашкар районӗсенче нумай-ха. Унти хуҫалӑхсенче ҫурринчен кӑна ирттернӗ-ха. Тӗш-тырӑ культурисен тухӑҫӗпе илес пулсан хальлӗхе кӑтартусем Етӗрнесен аптрамаҫҫӗ. Вӗсем гектартан 24 центнера яхӑнах пухса кӗртеҫҫӗ. Иккӗмӗш вырӑнта 21 центнер ҫурӑпа Шупашкар районӗ пырать. Республикӑри ҫӗрулми пуссисенче те хӗрӳ ӗҫҫи пырать. Иккӗмӗш ҫӑкӑра хальлӗхе 487 гектар ҫинчен 7000 тонна пухса кӗртнӗ. Тухӑҫӗ 144 центнер ытларах. Кӗрхи тӗш-тырӑ культурисем валли 73 пин гектар ҫӗр сухалама ӗлкӗрнӗ. Ку вӑл палӑртса хунинчен 73%. Паянлӑха 8000 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Шыв илнипе шар курнӑ Амур облаҫӗ чӑвашсенчен пулӑшу ыйтса пирӗн республикӑна ҫырупа тухнӑ. Олег Кожемяка кӗпернатор Михаил Игнатьев Игнатьева ыркӑмӑллӑх акци йӗркелеме ыйтнӑ. Ҫак пысӑк инкеке Амур облаҫӗнчи вӑтӑра яхӑн ял-хула лекнӗ. Шыв шайӗ хӑпарнӑран тата тепӗр 40 тӑрӑха вара пырса кӗме те май ҫук иккен. Пурӑнмалли 2300 ҫурт пӗтӗмпех шыв айне пулнӑ. 320 ҫухрӑм ҫул-йӗре шыв юхтарса кайнӑ. Каҫса ҫӳремелли 29 кӗпер ишӗлнӗ. Инкек хӑйпе пӗрлех шутлаттаракан нумай хуйхӑ илсе килнӗ. Амур облаҫӗнче пурӑнакансен хӗле кӗриччен татса памалли ыйту пайтах-ха. 400 пин гектар ҫӗр ҫинче ӳсекен нумай пӗрчӗллӗ тӗш тырӑ, улма-ҫырла шыв айне пулнӑ. Федераци шайӗнче те Амур облаҫӗ чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва лекнӗ регион тесе йышӑннӑ. Шар курнисен шучӗ 4000 ытла. Вӗсене хӑрушӑ вырӑнтан куҫармалла. Хальлӗхе ҫанталӑкӗ те ниепле те йӗркене кӗреймен-ха. Вӑйлӑ ҫумӑр ҫӑвать, ҫавӑнпа шыв хӑпарма чарӑнмасть. Амур тӑрӑхӗнчи инкекре шар курнисене Чӑваш Енре пурӑнакансем май килнӗ таран пулӑшу кӳме пултараҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе ятарласа укҫа-тенкӗ куҫарма счет уҫнӑ. Ӑна эсир телеэкран ҫинче курма пултаратӑр. Укҫа куҫарнӑ чухне 2013-мӗш ҫулта Амур облаҫӗнче инкеке лекнисене пулӑшма тесе палӑртмашкӑн манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Алексей Андреев. Инҫет хӗвелтухӑҫӗнчи лару-тӑру паян та лӑпкӑ мар-ха. Хабаровскпа Приморье крайӗсем, Амурпа Еврей облаҫӗсем тӗл-тӗл пӗтӗмпех шыв айне пулнӑ. Инҫет хӗвелтухӑҫӗнче пурӑнакансене инкекре пулӑшмашкӑн Чӑваш Енрен ҫӑлавҫӑсем тухса кайнӑ. Шыв-шура пула терт-нуша тӳсекен ҫынсене ҫӑлма Чӑваш Енрен икшер ҫынран тӑракан экипажсемпе тӑватӑ патруль катерӗ кайнӑ. Ушкӑна Раҫҫей МЧСӗн патшалӑх инспекцийӗ йӗркеленӗ. Ҫак кунсенче Раҫҫейри Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Атӑлҫи регионаллӑ центрӗнчен шыв илнӗ Инҫет Хӗвелтухӑҫне инкекрен хӑтарма ҫӑлавҫӑсен ушкӑнне хатӗрленӗ. Пухса пӗрлештернӗ отряд йышӗнче Мари Эл, Мордови, Чулхула облаҫӗн тата Чӑваш Енри Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин подразделенийӗсем. Пурӗ Атӑлҫи регионаллӑ центрӗнчен 32 ҫын тата 13 ишмелли хатӗр янӑ. Пирӗн республикӑран Вӗсен шутне сакӑр ҫын кӗнӗ. Ҫӑлавҫӑсен ушкӑнне асӑннӑ ҫӗре Ил-76 самолетпа ҫитернӗ. Шыв айне пулнипе инкек куракан вырӑнсене ҫӑлмашкӑн Чӗмпӗрпе Чулхула облаҫӗсен, Мордва, Марипе Тутар республикисем те хутшӑнаҫҫӗ. МЧСӑн пирӗн республикӑри управленинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен ҫӑлавҫисем аякри командировкӑра ейӳ иртсе кайичченех пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Татьяна Трофимова. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан Чӑваш Енре преступлени шучӗ 11% чакнӑ. Анчах йывӑр преступленисен йышӗ ҫав-ҫавах сахалланман. Ҫынна вӗлересси ӳснӗ шел пулин те. Ҫав вӑхӑтрах преступление уҫса парасси пысӑк шайра, 98% ҫирӗплетеҫҫӗ следовательсем. Кӑҫалхи ҫур ҫулта ҫеҫ 1066 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсенчен 690-шне суда ярса панӑ. Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ӗҫсен пайӗн ертӳҫи Радислав Родионов пӗлтернӗ тӑрӑх, преступленисен чылай пайне ӳсӗр пуҫпа тӑваҫҫӗ. Тунӑ мӗн пур усал ӗҫсен иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ шӑп ҫак сӑлтавпа пулнӑ. Преступлени шучӗ пӗтӗмӗшле чакнӑ пулин те, экономикӑна вӑл сахал мар шар тӑкак кӳнӗ. Тӗпчев ӗҫӗсене ирттернӗ май пакунлисем 46 миллион тенкӗлӗх пурлӑх арестленӗ. Пысӑк укҫа-тенке хапсӑнса саккуна пӑсакансем те чылай. Ун пеккисем патшалӑх тытӑмӗнче те, адвокатсен хушшинче те, предпринимательсен йышӗнче те сахал мар. Нумаях пулмасть Сӗнтӗрвӑрри районӗн администраци пуҫлӑхне Юрий Моисеева тытса чарнӑ. Ӑна взятка илнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Хӑйӗн саккунсӑр ӗҫне вӑл 4 миллионлӑха хакланӑ. Паянхи куна следстви вӗҫленмен, ҫавӑнпа та уголовлӑ ӗҫ пынӑ май следовательсем ҫак пуҫлӑх тӗлӗшпе пур информацие те пӗлтерме васкамаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Семен Млодик тунӑ пысӑк преступлени тӗлӗшпе те пӑнчӑ лартман. Ӑна промтрактор вагон предприяти пурлӑхне 273 миллионлӑх ҫаратнӑ тесе айӑплаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республика шайӗнче преступлени тӑвакансен йышӗнче депутатсем те, тӗрлӗрен пысӑк организацире ӗҫлекен должноҫри ҫынсем те пур. Тупса палӑртнӑ ҫак тӗслӗхсем коррупципе Чӑваш Енре начар мар кӗрешнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Апла пулсан Следстви комитечӗн малалла та тӑрӑшса ӗҫлемелли пайтах. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика. Иртнӗ талӑкра пирӗн республикӑра тӑхӑр ҫын тӑхӑр авари пулнӑ. Пӗр ҫын вилнӗ, тӑххӑрӑн аманнӑ. Улатӑр районӗнче 38 ҫулти водитель приорӑпа пыраканскер правилӑсене пӑхӑнманран кювета чӑмнӑ. Йывӑр сурансене пула хӑй вилнӗ. Тата машинӑра пулнӑ 49 ҫулти тепӗр пассажир йывӑр аманнӑ. Паян ирпе виҫсӗхетре Шупашкарти Эгер бульварӗнче пӗрин автомашини ҫул ҫинче выляса кайса ҫутӑ юпи ҫине пырса тӑрӑннӑ. Тӑххӑрмӗш моделӗ «Жигули» хуҫине, ҫӑмӑл суранланнӑскере, больницӑна ӑсатнӑ. Медиксем тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн пуҫтах водитель руль умӗнче ӳсӗр пулни палӑрнӑ. Сӑмах май, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑвашра 5000 те 159 водителе ӳсӗр пуҫпа тытса чарнӑ. Вӗсенчен 761-шӗнне малтан та прависе туртса илнӗ е ҫав документ ҫумӗнче пачах та пулман. Паян ир-кӳлӗм интернета тӗп хулари тепӗр аварие сӑнлакан видео вырнаҫтарнӑ. Иномарка руль умӗнче ларакан пӗр майра темле майпа модӑсен ҫурчӗ патӗнчи тимӗр-бетон юпана пырса тӑрӑннӑ. Культура хыпарсем ҫак самантра Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫамрӑк опера юрӑҫисен тӗнчери конкурсӗн иккӗмӗш турӗ пырать. Унта Чӑваш Ен чысне Андрей Михайлов, Юрий Волков тата Николай Филан хӳтӗлеҫҫӗ. Сцена ҫинче пурӗ 17 опера солисчӗ пултарулӑхра ӑмӑртать. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Вӑрӑм ҫула кӗскетсе кӗвӗ уявне тӑхӑр ҫӗршывран опера солисчӗсем ҫитнӗ. Унчченхи Совет Союзӗн йышне кӗнӗ ҫӗршывсенчен Монголирен, Китайран, Бельгирен тата Раҫҫей хулисенчен. Вӗсем, паллах, пурте пирӗн сумлӑ ентешӗмӗре Максим Михайлова сума суса килнӗ. Кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа шӑпах 120 ҫул ҫитет. Джульетта Кочарова тӗнче шайӗнчи конкурссен лауреачӗ Раҫҫейре ҫуралнӑ. Анчах та халӗ вӑл Бельгишӗн юрлать. Чӑваш Ене ҫитме 5000 километр парӑнтарнӑ. Ыйхӑ мӗнне маннӑскер сцена ҫине тухма хатӗрленнӗ. хатӗрленет. Конкурсӑн виҫҫӗмӗш турӗнче Джульетта сӑнарне калӑплать. 40 ытла ҫамрӑк 5 кун хушшинче сцена ҫинче тӗл пулӗҫ. Ҫав шутран улттӑшӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнчен. Ольга Васильева шӑпа ярсан питӗ пиллӗкмӗш номер туртса кӑларма шаннӑ. Анчах та вӑл 26-мӗш кӑна тухать. Конкурс умӗн яланах, кашни конкурс умӗн те вӑл кашни ҫыннӑн хӑрасси пур. Ҫавӑнпа та манӑн та кӑштах хӑрани пур ӗнтӗ вӑл. Анчах та эпӗ хама тытса тӑратӑп. Ҫак конкурсра ӗнтӗ хама кӑтартас килет, лайӑх енчен кӑна. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ хама кӑна мар, хамӑрӑн республикӑна кӑтартатӑп. Конкурса хутшӑнакансем тӗнчери пултарулӑх конкурсӗсен лауреачӗсемпе дипломанчӗсем. Вӗсенчен пӗри Наталья Петрожицкая. Вӑл Станиславский тата Немирович Данченко ячӗллӗ музыка театрӗн солистки. Ҫичӗ сезона яхӑн куракана савӑнтарать. Пултарулӑх тупӑшӑвӗнче вӑл Наташа Ростовӑн арине юрлать. Михайлов ячӗллӗ опера конкурсне хутшӑнакансем юлашки тапхӑрччен кашни ӑмӑртуҫӑна курма, сӑнама пултараҫҫӗ. Чару ҫук. Музыка уявӗ августӑн 25-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленчӗ. Шӑпах ҫав кун опера уҫлӑхӗнче Максим Михайлов тӗлӗнмелле бас ҫӑлтӑрӗ ҫунма пуҫланӑ. Регина Кубайкина, Ольга Григорьева, Андрей Шоклев, Республика. Чӑваш Енрен юратупа. Чӗмпӗр хулинче чӑваш чӗлхипе литература кунӗсем кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут иртеҫҫӗ. Вӑл ҫитес эрнекун августӑн 23-мӗшӗнче уҫӑлать. Уявра чӑвашла ҫырнӑ кӗнекесемпе, журналсемпе, хаҫатсемпе паллашма пулӗ. Унсӑр пуҫне чӑваш апатне тутанса пӑхма, илемлӗ тӗрлӗ куравпа киленме май килӗ. Чӗмпӗр хула мэрийӗн культура управленийӗн пӗлтернӗ тӑрӑх, чӑваш чӗлхи кунӗ яланхиллех ҫӳллӗ шайра иртмелле. Хаклӑ хӑна-вӗрлене иртнӗ ҫул чӑваш пики ята ҫӗнсе илнӗ чиперкке ӑш пиллӗн кӗтсе илӗ. Уявра халӑхӑмӑрӑн йӑли-йӗркине питӗ пысӑк тимлӗх уйӑрасшӑн. Кунта чӑваш тӗррипе тӑмран, йывӑҫран ӑсталанӑ кӳлепесемпе туллин паллашмашкӑн май килӗ. Уяв программипе килӗшӳллӗн пысӑк концерт пулмалла. Сцена ҫине наци коллективӗсем чӑвашӑн паллӑ юрӑҫисем тухӗҫ. Ятарлӑ хӑнасен йышӗнче Асамат эстрада ушкӑнӗ пулӗ. Августӑн 23-мӗшӗнчех Шупашкарта пирӗн аэроклубра парашют спорчӗн ӑмӑртӑвӗсем пуҫланаҫҫӗ. Пирӗн хулара юниорсен Европа чемпионачӗ иртӗ, унсӑр пуҫне акробатика тата тӗрӗс анса ларас енӗпе тӗнче кубокӗшӗн кӗрешӗҫ. Спортсменсем тӳпере карталана-карталана илемлӗ эрешсем тӑваҫҫӗ, унтан палӑртнӑ вырӑна ана-ана лараҫҫӗ. Хальлӗхе ку тренировка ҫеҫ. Ӑмӑртусем тепӗр 3 кунтан пуҫланӗҫ. 11-мӗш ҫулта пирӗн Шупашкарта ирттернӗччӗ Россия чемпионачӗ. Ҫак Россия чемпионачӗ хыҫҫӑн пирӗн парашютистсене пуҫтарса тӑракан федераци Российӑн, унтан тӗнче федераци представителӗсем килсе курнӑччӗ ҫак чемпионата. И вӗсем пире сӗнчӗҫ ҫак соревнование ирттерме. Тӗнчери 19 ҫӗршывран 200-е яхӑн спортсмен килме кӑмӑл тунӑ. Швеци, Серби тата Раҫҫей парашютисчӗсем Шупашкара ҫитнӗ ӗнтӗ. Спортсменсене меллӗ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни ушкӑна куҫаруҫӑ-волонтер уйӑрса парӗҫ. Вӗсем Хусанти универсиадӑра ӗҫлесе опыт пухнӑ ӗнтӗ. Ӑмӑртусем вӑхӑтӗнче куракансем валли Олимпийский стадионран аэроклуба ҫитиччен ятарлӑ транспорт ҫӳрӗ. Вӑл тӳлевсӗр пулӗ. Раҫҫей командин аслӑ тренерӗ Сергей Разамазов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршыв чысне 17 спортсмен хӳтӗлӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ юниорсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Шупашкарта пурӑнакан Татьяна Александрова Ҫурҫӗрти Беринг проливне ишсе каҫма пултарнӑ. Вӑл Чукоткӑпа Аляскӑна уйӑракан ҫак шыв ҫулне парӑнтаракансен пӗтӗм тӗнчери эстафетине хутшӑннӑ. Ҫӗр чӑмӑрӗнчи 15 патшалӑхран пуҫтарӑннӑ 60 ишевҫӗ пӗтӗмӗшле 134 километр ишсе тухнӑ. Питӗ йывӑр условисенче ӑмӑртмашкӑн тивнӗ вӗсене. Шыв температури пӗр градус кӑна тата шторм мӗнлерех пулнӑ. Гидрокостюмсемпе ластӑсемсӗрех ишмешкӗн тивнӗ тата. Кашнин сивӗ шывра 20 метран кая мар пулмашкӑн лекнӗ. Татьяна Александрова ҫак ишеве Чӑваш Енрен пӗчченех хутшӑннӑ. Хаклӑ ентешӗмсем, эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.